de BHL. Ce naïf romantique mondain, ce nihiliste narcissique au dernier degré de dévolution spirituelle de ce que peut être la représentation humaine dite civilisée, et qui, fort de cet état d'esprit spermicide en toute chose, un état intérieur répétitif dont ne lui feront pas l'affront de penser qu'il n'en est pas conscient, n'ayant visiblement pas eu le courage, s'il était cohérent, si l'on suit raisonnablement sa logique sexualisée de mort en l'approche qu'il a du monde, des peuples et nations et de notre univers tout entier, n'ayant pas eu le courage donc de mettre fin à ses jours, nuits, fait payer ou voudrait faire payer au reste du monde, à tous et toutes et chacun et chacune, partout sur le globe terrestre, son inconsistance, inculture profonde, si sciemment entretenue et donc cultivée. B comme bélan, H comme humanoïde, L comme létal. Pour lui-même et les autres, personne ne lui en demande bien sûr autant qu'il se fasse simplement discret et laisse œuvrer ceux qui, véritablement inspirés, font le seul et unique souffle perceptible d'un philosophe et qui se signale toujours par la réunion et la fédération des esprits et des âmes, quels qu'en soient les dogmes, religions, niveau d'éveil, etc., sans jugement de valeur ridicule ou est grotesque ou infondé, pour un être se prétendant philosophe, mais par le seul truchement du travail intérieur et par la voie de sagesse rationnelle. Un philosophe qui se prétend en guerre permanente n'est qu'un gueux de la pensée. La fédération des cellules en vie est la règle universelle dans l'univers. Ce qui ne sert pas à tous et toutes ne sert à personne, sauf peut-être très temporellement à l'idiot parfait et utile, servant ainsi des forces plus grandes qu'il ne mesure et ne saurait mesurer, tant son œil, sa volonté, sa logique intime, sa main, ses doigts, sont au fond résolument coincés tout au frais de son anus. Un espace charnel restreint où il ne fait que fatalement noir, et définitivement sombre. Voilà donc ainsi délivrée à tous l'image reconstituée du parfait philosophe de l'irréel.